Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Muttahida Ulama Kaunsilor jumla musharikin hazarat ulamaye keram ól, Allah taala onorá beggúnoré hár kisímor perecani mosaibottú hefazot gorouk, Allahumma amin. Mor báiyain ulamaye keram ól, onorá zano, Allah taala imamot fiddinoré sobor adde yekin loiyaré taalluk goijjé. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Ibá Sójida 24 nombor ayat. Ayat ibár mazé pecuwa bonibálla bóliyaré diyán córotoré zikir goijjé Allah taala. Ekkán sobor ar ekkán yokin. Sobor amoli kamal, ar yekin óiye dé elmi kamal. Yíanor mazé amoloré elómor uottú mukoddom goijjé. Halake wakiyar mazé elóm to amolor uottú mukoddom. Te Allah taala icára yían goijjé dé, ke elóm uba kabile etebar noó, ze elómor sáñte amol no táke. Ar Allah taala Kuran Pakor mazé formaiye, وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا. Yáni sobor adde tokuwaré zodi ektiyar goré dé óite gile, ducmonor mokore honokkán nuksan di no fare, honokkán zoror gorí no fare. Ar Allah taala kamiyabiré sobor adde tokuwa loiyaré taalluk goijjé. Allah taala formaiye, يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون. Ar janab Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formaiye, ما من مسلم تصيبه مصيبة فيقول ما أمر الله إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خيرا منها إلا أخلف الله خيرا منها. رواه مسلم. Aró Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye dé, عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير. Muúmenor hár ham khair. وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن. E fozilot yián muúmen bade ar honikore Allaye no de. إن أصابته سراء شكر, kúci aile cúkuriya gore, فكان خيرا له, toi yián íballa khair. وإن أصابته ضراء, zodi íbattún perecani aiyé dé óite gile sobora sobor gore, فكان خيرا له, yián íballa khair. Entóile kúciyó khair, perecaniyó khair. رواه مسلم. Imam Ahmod ibn Hambal rahmatullah alaihi hoódde Kuranor mazé Allah taala 90 zagar mazé soboror de asé zikir goijjé. Sobororé nomás loi milai zikir goijjé, sobororé jihad loi milai zikir goijjé, sobororé amole saleh loi milai zikir goijjé, sobororé yokin loiyaré milaiyaré zikir goijjé. Ar sobor hoóde íba muckilat ókkol kúlibálla bóliyaré sabi, الصبر مفتاح الفرج. Ar sobor hoóde ciz yián, yián óilde de asé, zomanar de asé, biyaramor de asé dabai. Zomanar morozor dabai óilde دواء الدهر الصبر عليه. Ar sobor yián jonnotor házana ókkolottún boro házana. Ar sobor jonnotor sabi, الصبر مفتاح الجنة. Ar sobor de asé perecanir afzol elaj. الصبر أفضل علاج للحزن. Ei, tolla mor báiyain ól, añára yokin adde sobor loiyaré añára hamoré muúmikká baçáiyum. Mosibot, perecani, tokolif ókkol aát táibo. Iín loiyaré añára góborai nozaiyum boi, añára fissá nozaiyum boi, añára lami nozaiyum boi, añára tíai nozaiyum boi. Endilla sáhaba keram ókkolottu aiccé, toi tará góborai nozagói, dilor mozbuti loiyaré tará muúmikká bori giyé. Te añára yó diloré mozbut goríyaré, dilor mozbutor zoriya muckilottu muckil asán ói zagói. Perecani, tokolif, mosibotoré bordac gorónor adot boni zagói. Zinor zoriya Allah subhanahu wa taala boro boro ajor ókkol dan goré. Te hotálla añára daim táigiyum, kaim táigiyum, lagi táigiyum, juri táigiyum. Allah añára beggúnore toufik douk. Allahumma amin.